titi ani mulela mawe edi palaki agato na muremi dumedisa ka moka go le gausi ke re salma se mola gape obelanta tsa moremi go tile ka kapa ke ile ka tloga be ke fitileng ka matshwenyego a lapa ka ya ga ntate moremi le ka kapa re ke rwale maoto nna ke radio ke bone ke gakane ke tla tla le ya go manta batje a bona motswadi a bona khaitedi a bona selo ke ge ke re kampe ke tsamaye ke radio mohlomong ka bana basadi ka moka ba radio ba ke re a dipheto ka be ke tloga ka baka la ntwa e le mo bana ga banya ke go bonana ge ba bonana ke bopya le muta e wena o utswitse saka o utswitse sekhipa gore o bola monnaka gore o kgone go ya mmerekong ke tse ke dirileng gore hlogo ka ihlakane gore bana ba re tlo naganelana boloi go fitlha neng a wa go tsamaegile tse ka moka tse di tsamaile ga botse ba ile batla ba ntate moremi ba re berekela motse ba re berekela dirapa a wa boroko ya ba go bogolo ka motseng mathata tsela ne di kwagala di sa kwagala ntate moremi le ka kapa ba ile ba re bontšha gore a ga go swantse gore ka mo lapeng go thekgiwe o bo buiwe dirapeng ba tlo thekga dirapa jaaka ebile ba thekgile le ka mo lapeng le dilo tse be di tsamaya godimo ga ntlo kutlukutlu tse ntšhi tsona di kua ke mošimanyana nna ke kwe selo ge ke robetse ke no ya badimong ba se se ileng sa mmakatša dirapeng re ile ka re ge ke o ba tsebiša ba bagolo ba le ba robetseng gore no re tlile re le etetse le bontate moremi ne re tlo le thega re tlo le šireletša go beng ga ka tšatši leo ke bua dirapeng ke thomile o kwa ntlo e sa duleng style ke sa tse gore ke bona ka letabo re ke tseneng gape mara letšatši le le latelang ka kwa go le style ka re maybe ke bona ba bua diphetogo di gona ke a leboga le nna ke sa belaela go rwala maoto a ka ke ka lapeng diphetogo di gona tsona ke a di bona